Yabamenyi ange nensemo ya daraja 2 mumucho bosongo mambia rero babokano muichano magega yokonyora ebintu bibekire asensemo yepara ebye binge byabo bikageire koba ebyoborogi nege kore bagikeire nakuboria abantu gonchoreria egentege tangani natanga nakonyora no muyo nande noro yombuate ento kende gyakabere wanyorire binde binge sana ebetie no yale no yale enchore no yale nge ekebandeke omuntu yakoro kunga Dennis Omoke Makinda igakurwa nga Kisi Centro ebinde byonsi bino byale ngamo nande bakenyongo no yale ngeime twanyorire mbaka amauga no yale ime kisubuli no chireime chigasi no chireime ebintu mbira ebirore bya chipigipigi chiri frekta chechi pigipigi ebintu byoborogi no bireime amalieta y'abantu kisuwali y'abanyina sigari baminto abantu basabira abanda nande yarro kanena kwisita tunane ya berege kuranda